siempre quise explorar nuevos lugares, venir a este desierto y hacer lo que me dé la gana. Yo he estado aquí un par de veces y lo que más me gusta es venir y montar en moto, terminar de girar unas 5 horas y pozos azules, meterme un rato al agua y disfrutar con los parceros. El riesgo para mí es parte de mi vida y es parte de lo que soy, y yo creería que yo soy adicto a esa sensación de estar al límite, de estar al borde. Mi deporte es de altísimo riesgo, sé que cada momento es una elección entre la vida y la muerte. Por eso yo no tomo riesgos y me preparo para lo peor con los mejores. Es una gran responsabilidad, yo vengo solo con mi equipo, por eso recomiendo que si lo van a hacer, lo hagan de la manera más segura. Yo recomiendo Dunlop. Ya después del susto que venga el gusto, ¿no? Ya montamos en moto, ya. Qué rico después saltar al agua, qué rico poder cambiar un poco también. Ya llevamos mucho rato sobre la moto y es bueno vivir otro tipo de cosas. Parte del plan es venir a este lugar, relajarme y desconectarme de todo. Aquí los riesgos los tomo en cada salto porque yo tengo el equipo que me respalda.